İyi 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 iyi. Ne bu kaldı Asgar? Asgar tanıştık mı ne bu kaldı? Ha? İzbiratın uçastıkı kırkızı koydun mu seni? Ey çok, bugün başka bir yüge dağız berip koydun baykamay. Asgar? Kalay bayıp berip koydun mu? Kalay, boğun da ana jide kancı mı kancı da tırda mı? Bilmeyi kaldım kızı. Bəri çatası kaldım için oyumda basma uke etti bile. Asgar sen umuşliğine dayındalıp tünmen soğan berem, boldı soğan berem de психологический дайындалып кеттің ғой сол қалай? Иә, ана жерде қаншама кандидаттар тұр, мен айттым, галочка басқаға біреуге беріп қалдым, байқамаймын шыны керек. Сонда кімге қойып қойды галочканы? Құлағым жаламай кірсіпетші. Ей. Ойбай. Сол жамандай уайымдап тұрмын енді, түрік менің голосым қазір решать етіп қала ма деп. Ей, Асқар болды, уайымдама, уайымдама. Ешкім байқамай да қояды, қой, етіп уайымдама. Байқамайтын болғанда, ертең телевизордан сөйлеген кезде мен көзіне қалай қараймын? Болды, уайымдама. Мен бердім ғой, азанда барып бердім. Бір үйден бір адам берсе болды емес пе? Жұрттар вообще барып атқанда жоқ қой даже. Иду, иду, иду. Не болып қалды, Асқар? Асқар тыныштық па, не болып қалды? А? Избирательный участке кіргізбей қойды ма сені? Ей жоқ, бүгін басқа біреуге дауыс беріп қойдым байқамай. Басқа?